kardom karbeng lo kado idum ta mesen san lang gedi lapen kecetong te arji ding tan ladi lapen pinia blocks bang ke lapen na jo DJI Mavic 2 Pro long quick short PPC doma lana nalin tum hana paklang pon po lapen ki jut thuya no a video lang hedi lapen nili channel long subscribe kilang pote subscribe tha Jinu Vlogs lapen thank you so much guys nili phan la anang ching hon pod nang support pod nang tum phan ning ching sampik an lo lapen nang support tu bom moi nang tum phan ta keme video nang man pitu po lapen tadang de vlogs bang le pangchang phe nang di so guys video mana na hanon barda po ya lapen ni Instagram lang follow lang te follow dam ta Jinu Vlogs po dak description lang dadui so guys athak tumna arju mane vlogging phan copy si mic bang best jima po nali tum phan mic bang ke ne use ver mic bang ke Rode mic quality ba sound quality da meseni lapen price bang ke around 4000 kalite 5000 ni kenam cheng hud bang ke 5000 bang ended hai tami non ma price kom chat thek tami dak description long dolo mo dak check dam moi vlogging bang best lo la so mic bang hai la si lang bom tha vlogs bang pa ju thuya nai kelang de lapen like button bang pitha de dot to tangte non video bang ke ni nampak lang pon ge apa hen lo jo DJI Mavic 2 Pro quick shot ke fast ke display long lang no fast doi ke drone circle helix lapen rocket boomerang lapen asteroid lapen ladak an so display long tang tek malong po lapen non fast nampak lang bang ke drone lapen lain tha video bang lasi lang tha de to tangte laso quick shot bang ke nani tum lang mi send polote like tha lapen non bang ke circle quick shot lasi lata lang tha de lapen non next bang ke helix quick shot la si like tha la bang ta like tha
la helix botlang tang adlo pulote non bangke rocket quick shot la si like tha labang ta last second bangke boomerang la si lahen lo ne favorite lo la pen lang tha nangli tum ta ning do khagi la so a quick shot bangke la si lang tha lapen la last asteroid pu alamang ke las laban nampak lang de lo alamang ke memory full omat engke battery ta ni chupon pedet alamang ke lapen labang ke next vlog shoot nampak lang pon po lapen tatang de lan lo la hai quick shot ke lan lo lapen donotum nani tumhan choro lo niliphan laan nang ching hon nang support pot lapen anso se nali tumhanta arnam here jume padone lapen anu se nili phanta support tha lapen nili channel long subscribe pate subscribe kela pate subscribe tha Genu Vlogs lapen Instagram long tana follow le lang plote nang follow tha Genu Vlogs lapen nangli tum ini questionnaire dui pate Instagram long nang text tame lapen nang tum phanta apor nang chipi don po lapen answer se nang support ha donatum lasi next vlogs mang chetong thune tatang te pinya vlogs ke lan vedlo lasi kadowe tum ta do me thak me lapen chorolo ining klong pen nang litum phat so guys pinya vlogs ke lan vedlo bye.